Тускъаты Таймураз радон хатт сбӕрӕг кодта социалон объектты арӕзтад. Премьер абалц кодта Мичуринӕйы хъӕумӕ, уым аразынц культурӕйы хӕдзар. Уыимӕ ма сбӕрӕг кодта Ӕрыдоны районы спортивон комплексы арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Хицауады сӕрдар йӕ балцӕй разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы райдиан кълӕсты зӕронд бӕстыхайы бынаты ныр фӕзынд ног ӕртӕуӕладзыгон корпус. Йӕ фӕзуат у 2000 квадратон метрӕй фылдӕр. Ахуыр кӕныны фадат дзы уыдзӕн 250 скъоладзауӕн, 12 кабинеты, ахуыргӕнджытӕн уат. По нововозводимому корпусу, который у меня за спиной, завершаются работы по устройству кровли. В ближайшее время будет демонтироваться башенный кран и будут производиться исключительно отделочные работы. Скъолайы сӕйраг бӕстыхайыл дӕр кусын райдыдтой. Хауы культурон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдонмӕ. Раздӕр уыди Николай Гоголы номыл чызджытӕн училище. Байгом ӕй кодтой 1906 азы. Арӕзтадон куыстыты рӕстӕг скъолайӕн йӕ историон хуыз нӕ раивдзысты. Заводы поселочы дарддӕр аразынц дыууӕ рӕвдауӕндоны. Бынат дзы уыдзӕн 280 сабийӕн. Ныр ӕгас поселочы ис ӕрмӕст иу рӕвдауӕндон. Бирӕ ныййарджыты бахъӕуы сӕ сабиты горӕтмӕ ласын. Ногты фӕзындимӕ хъуыддаг хуыздӕрырдӕм раивдзӕн. Задача вот, заставить сам перед собой подрядчик до, до октября, до октября, да? До октября завершить строительство. Ну, 2 месяца из-за погоды я перенес чуть подальше. Хотел в сентябре, но сейчас думаю, в октябре. До 1 октября, да? Ну, может, исключительно октябрь, там по сдаче как получится. Постараюсь до 1 октября. Ну. Хорошо. А по соглашению у нас до конца года? До конца года, да. Премьер Ӕрыдоны районы бабӕрӕг кодта цалдӕр объекты. Сӕ иу нырыккон спортивон комплекс. Аразынц ӕй нацпроект «Демография-йы фӕлгӕты. Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы уыдзӕн уавӕртӕ аэробикӕ, хъӕбысхӕст, бокс, волейбол ӕмӕ баскетбол, теннис ӕмӕ фехтованийы архайынӕн. Мичуринойы дарддӕр цӕуы культурӕйы хӕдзары бындурон цалцӕг. Ныртӕккӕ ӕххӕст кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ. Кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзысты майы. Ног кӕнынц Рассветы культурӕйы хӕдзар дӕр. Куыстытӕ райдыдтой 2009 азы кӕрон. Уалдзӕджы кӕронмӕ культурӕйы артдзӕст хъӕуы цӕрджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Костюмерный будет отсюда, да? Ага. А потолок у нас какое решение? Подвесной Армстронг. Подвесной Армстронг. Противопожарный. Противопожарный. Хъӕуы байгом ног фелсырон-акушерон пункт. Бонмӕ медицинон лӕггӕдтӕ райсӕн дзы уыдзӕн аст адӕймаджы бон. Пункт ӕххӕстӕй цӕттӕ у кусынмӕ, уӕрӕх кабинеттӕ, нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ дӕсны специалисттӕ. Дарддӕр премьер йӕ фӕндаг акодта Кировы районмӕ. Ставдурты нацпроект «Культурӕйы» фӕлгӕты аразынц культурӕйы ног хӕдзар. Мах лӕууӕм нӕ клубы, клуб нын кӕм аразынц, уыцы бынаты. Клуб ахсдзӕни 200 адӕймагӕн ӕмӕ фӕндӕй кӕнӕм уже афӕдз кӕронмӕ барӕвдз кӕнӕм. Ныртӕккӕ мӕнӕ строительтӕ фундамент арӕзт фесты, дарддӕр араздзысты кладка, перекрытие. Тускъаты Таймуразмӕ разынд фиппаинӕгтӕ бӕстыхайы ӕддаг бакастмӕ. Проектмӕ гӕсгӕ уыдзӕн алюминийӕ. Премьеры хъуыдымӕ гӕсгӕ, дыууын азы фӕстӕ йӕ ивын бахъӕудзӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕ самайын хъӕуы агуыридуртӕй. Афтӕмӕй бирӕ азты фӕлӕудзӕн. Хуымӕллӕг ӕмӕ Зилгӕйы бындурон цалцӕг цӕуы культурӕйы хӕдзӕртты. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц планмӕ гӕсгӕ. Премьер федта Беслӕны ӕрыгон техниктӕ ӕмӕ натуралистты станцӕ дӕр. Анз нур райдта ма ӕркастан цалдӕр рауӕнеми куститӕ куд цӕунцӕ, цӕмӕй анзи кӕронмӕ куд ӕмбӕлуй, уотӕ арӕзт ӕрцӕуонцӕ, уой туххӕй гъӕуама кадр си архайуй. Етӕ ӕркӕсонцӕ, ци гъуддӕгтӕй нӕ хъӕртӕн ма раст унаффитӕ гъӕуама рахӕссӕн, цӕмӕй анзи кӕронмӕ ечи объекттӕ ӕгасдӕр арӕзт ӕрцӕуонцӕ. Социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад куыд цӕуы, уый премьер бӕрӕг кӕндзӕн дарддӕр дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Бетъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.